Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. Hoijja tulíbolla báhana tuwar militari ókkole Ruáingar górot oin dóra di. Duzon maiyafuaindóre bolotkar gorí arekzon Ruáingare mara dóra goijjé militariye. 100-or uore Ruáinga loi 57 wafes diyé Bangladece. Ruáinga ókkolore zulúm gorédde híanor babote Bormaye sóddari gorédde Suzuki Cup nokálaibar abas tuillé Malaysiaye. Bormar hókumote Ruáingar uore zulúm gorédde híin bon goríbolla boóut decót horotal. Címa farai zak zak Ruáinga ókkol góledde híanor babote bidecór embesidor ókkol loi Bangladecór boiçók. Bormar loi embesir taallukat bon goillé kafí noóibo hoiyé Said Hamid Albare. Bidecór hóboror surki. Hoyek doc házar manúic begór óiye Israilot oin dóri. 2030-or Saudi kuabor kamiyabilla decíttare fúañti mili ham goittó hoiyé Badcá Salmane. Hóboror kúlasa. Militari adde BGB mili gelde raitor 2 baze Mongdo Bagguna Nurla farat zai Ruáingar gór ekkánot oin dóra diyé buli farattú hoiyé. Górot oin dóra donor baade militari ókkole guli maranor zoriya manúic zai basai nofaré, ziyán Nurla farar Abdur Rohimor gór buli hoiyé. Híyar baade Mongdo Hadibiloto raitor 10:30 baze Abdul Amin bin Nurul Aminor górot atikká oin dóri furi giyégói buli hoiyé. Atikká óiye dé mamala adde militariye oin dóra di Mongdo doóinoreyó militari ókkole ottisar goríbolla rasta tuadde buli farattú murobbi ókkole antas gorér. Bormar militari adde oinno fous ókkole Mongdor uttore ottisar gorá din din barái féler. Militari ókkole gelde hailla dinor 2 baze lóti Naisafuru, Kepusar adde Háñtifarare gíri rakí 5-6 baze militari ókkole olfatari guli maranor zoriya kessú maincór gat guli fori zohóm faiyé. Zohóm faiyé dé hítara dabai gorí nofaranor zoriya bicí nazuki hálotot óigiyoi buli hoiyé. Híyar baade raitor 8 baze Singiri farar maiyafuain duzonoré militari ókkole ottisar goijjé buli hoiyé. Bormar militari ókkolor zulúm ar bordac gorí nofari gura gura fuain loi maiyafuain ókkol Nafdoriya farai Bangladecót gólibolla kucíc gorédde thaimot gelde hailla raitta 57 loi 100-or uore Ruáinga ókkolore Bangladec góilto nodi Bormar uzu wafes gorí diyé. No háttanot furaiya manúic accíl, hítarare zadi murar híantu Bormar uzu théli diyé buli 2 nombor gáñthir BGB-r zimmadar ekzone ekarar goijjé. Gelde macór 9 tarík lóti Arkanor Ruáinga ókkolor uore nuwa gorí zulúm gorá cúru goijjé dé híin aijja foijjonto bon nogorédde híanolla Borma adde Filipinor soddarir nise Asian Football Federation Suzuki Cup-or futbol turnamentottú Malaysiaye nokélai niyoli zaibolla jouwan fuain adde kélar ministore abas tuillé. Arkanor mozlum Ruáinga ókkolor uore hókumotor átiyarwala fouse zulúm gorá bon nogorédde híanolla Indonesiar rajdán Jakartat asé dé Bormar embesir muúntu 200 foijjonto maincé gelde hailla horotal gorí Ruáingar uore zulúm gorédde híin zoldi bon goríbolla abas tuillé. Aijja yó jouwan nomaz fori baade Malaysia, Indonesia, Thailand adde Bangladecót demonstrationor entezam goijjé. Gelde macót Arkanot mamala ói baade lóti Bangladecór bordarore hora gorí rakónor baade yó Bormar militari zulúm bordac gorí nofari Arkanottú zak zak Ruáinga ókkol Bangladec gólibolla kucíc gorédde híanor babote Bangladecót asé dé bidecór embesidor ókkol loi Bangladecór forin ministore gelde hailla boiçók goijjé. Boiçók híbat Amerika, European Union, UK, Canada, Norway, Denmark, India, China-r embesidor ókkol házir ói baade yó IOM adde UNHCR-or zimmadar ókkol házir accíl. Bangladece Bormare hár ekkán hamot sáñt di baade yó Ruáinga ókkolore Bangladecór hékule théli dedde hían zoldi bon goríbolla Bangladecór forin ministore goromor sáte abas tuillé. Bormáttu Ruáingar nosól fúrai féladde híin bon goríbolla Bormar loi embesir taallukat bon goríle kafi noóibo buli OIC ttu Bormar babotor nomainda Said Hamid Albare hoiyé. Kuala Lumpurot asé dé Bormar embesidorore dahái Rohingyar mamalare furaibar torikar uore biyasana goríbolla mocora diyé. Híyar baade yó ASEAN levelor mitin gorí Bormattú juab saibólla hoiyé. Bidecór hóbor. Israilor dhoóñr cóor Haifa zoñlottú oin dóri 80,000or uore manúic begór ói giyé goi. Lattát 2 mac foijjonto zoñl cúai zonor baade atikká oin dóri uiththé dé buli Israili midiyattú hoiyé. Ehón foijjonto oin no nifádde híyanolla Israile Turki, Misir, Raciya adde Saifarasottu oin nifaifar modot maiggé. Oin híin Baitul Mukaddas adde West Bankor uziyo zat asé buli hoiyé. Duni héramor hédmotgar badcá Salman bin Abdul Azise 2030or kúab kamiyab óibolla decóitte beggúnoré ettefakor sáñte ham goríbolla hoiyé. Dammamot elakar bacinda ókkolóre muúntu loi hotá hoódde ottót Saudi estet beggúlun ek dhoilla torki ófen adde foittó ekzonolla mouka kúle fen ham gorí zaibo buli niyot zahér goijjé. Ar Vision sóiyi ókkol beggúlunóre assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.